Wanita ini bisa menciptakan suara apa saja karena pekerjaannya adalah untuk mengisi suara-suara efek di dalam film yang biasa kita tonton. Dan untuk melakukannya, dia membutuhkan banyak benda-benda yang tak kita kira dan juga bahkan dia merakit berbagai jenis lantai untuk mendapatkan suara yang paling cocok untuk adegan dalam film yang sedang dikerjakannya. Namun pekerjaan ini tidaklah mudah untuk dilakukan karena dia membutuhkan timing yang pas dan peralatan yang cocok hingga kadang ia membutuhkan berjam-jam bahkan berhari-hari untuk menyelesaikan beberapa adegan saja. Maukah kamu melakukan pekerjaan unik seperti yang dilakukan wanita ini?